dije, vamos a ver. Vamos a suponer que este paciente, hemos dicho, la ATM, ¿qué es lo que se dice expresivamente cuando una persona está mordiendo por la noche? Es porque tiene algo que está rondándole la cabeza también. Hay un estrés bucodental que produce bruxismo, pero el bruxismo también lo producen los oxidus. Hay una especie de gusanos, también en los niños, provocan bruxismo. Si la mandíbula, hay una expresión que dice aprieta los dientes y aguanta. ¿Qué es eso? Estoy aguantando, un bloqueo de aquí de hígado, por ejemplo, porque estoy sufriendo un maltrato, no físico, sino puede ser psicológico, que me esté perturbando mi sistema emocional, mi sistema como valoración como persona, porque me están cercenando mi decisión. Y aprieto los dientes porque mi subconsciente está hablándome, está diciéndome, pero ¿cómo permites esto? Pero claro, si es mi jefe en este caso, y tengo una familia, tengo que pagar una hipoteca, tengo una mujer que no está trabajando tampoco, la pobre, si yo meto baza, me voy a morir ¿de qué? De hambre. De hambre. El hígado, según Hammer, la emoción que suscita el hígado, según Hammer, porque él dice que la vesícula biliar es la ira, pero el hígado es el conflicto biológico, es el que miedo a morir de hambre. De hambre o inanición, ¿verdad? El hígado, entre otras cosas, cumple 500 funciones, o más de 500 enzimáticas, o más. Lógicamente, el hígado es uno de los que está implicado en esto. Entonces entro en un círculo vicioso. Es decir, este mal de cabeza, este bloqueo de decisión, empieza a permitir que el hígado resulta ser que por la noche es el órgano que retiene la sangre, donde la sangre por la noche descansa en el hígado. Si este hígado está mal, en lo que es el sueño no está bien, y entonces entramos en que hay órdenes discordantes durante todo el día, no hay buen sueño, el núcleo de Rafe no empezamos a desprogramar bien, y el cerebro dice, pues a tomar por saco, bruxismo. Empiezo a bruxar porque ya empiezan a haber problemas durante el día que se han ido acumulando, ya durante el día no, sino durante muchos meses. El hígado, miedo a morir de hambre, el órgano que se activa por la noche porque es el guardián de la sangre, si el hígado está cumpliendo mala función, el sueño no va a ser reparador, entramos en bruxismo porque el hígado al final, que el hígado, vamos a ver, cuando yo tengo contracturas, cuando viene un paciente que está así, con una tensión con un cuello toro, es maderón. ¿Qué rige el hígado? Es el general de qué meridiano? Tendinomuscular. Ya tenemos que el bruxismo está regido porque estoy presionando la musculatura, empiezo a cargar toda la musculatura, que es la que va a fijar la lesión. Emoción de ira o bloqueo de hígado. De ira reprimida. Porque si tengo la ira, yo la puedo soltar, le doy un puñetazo. Pero como tengo miedo a morir de hambre, perder el empleo, me están haciendo moving, tengo un bloqueo. Ese bloqueo no me permite dormir bien, porque el hígado, hemos dicho que por la noche también, la hora del hígado normalmente... De 1 a 3. Vale. ¿Y cuándo son los despertares de las personas que tienen ansiedad por la noche? Normalmente para irse a tomar azúcar, algo azucarado. Las horas de levantarse de la gente más o menos, que tiene estrés, es esas horas. Cuando tengamos ahí el problema, esos despertares, es que el hígado ya empieza a funcionar mal. Y las fibromialgicas, la mayoría, tienen ese problema. Empezamos, como el cerebro ya no sabe por dónde pegar, esa desprogramación, como la serotonina empieza a decaer y la dopamina también, porque hay un bloqueo de hígado. Ese bloqueo de hígado
está haciendo que la alimentación de la motivación no le llega, porque el hígado alimenta ¿a quién? Al corazón. ¿A qué? A la motivación y a la alegría. Esa motivación y esa alegría van ¿qué? Decayendo. Esta persona cada vez encuentra menos solución. Digo, por una parte, lo enviaré a tomar por culo. Si lo envío a tomar por culo, adiós hipoteca. Adiós hijos que están yendo al cole. Opa, ¿dónde voy? Ahora, con 55 años. ¿En qué trabajo estoy?